chini laibuma mwtai atai bai swnamjagwi phaimani hai khe ba, chwng hinjago tini, chwng kaisa nok kwtal hai khe ba chwng kailai panda khainani hinkhe hinkhe, chwng tini, obono lampra wathop bai si chwng tini obo hai khe khaijakmani. Phiya ba obo hai kheno bisingtwino, chwng kaisa oro o 15 kilo hinwi kami hai khe ba chwng tini Tiprasa rokni kami o. Tiprasa kami amchaio no tini mwtai atai Tiprasa rokni laibuma o jaga o no tongo. Phiya ba chwng tini oro o kaisa 15 kilo kami amchai hai khe ba o kamini laharo hai khe ba o kamini lama o no kaisa lungrai mwtai o jaga o 13 jug 12 bosor wngwi thangkha. Phiya ba tabuk jora kebo phano o jaga o, tini neta hinjaknai rok hai khe ba tini, amchaini naikolphang rok o chini siri sitini mwtai atai rokno kebo naikolnai kwrwi wngma bai amchaini lukurokni koktwma khwnaui chwng tini oro o phai nuk phaikha, chini Lungtrai baba oro o chok chok achukjak. Tini oro o chwng sai mankha sabo ba tini oro satrai sokha, sabo ba tini tamo khaikha obo saui no manya. Phiya ba tini chwng Tiprasa rokni laibuma hwnkha hwnkhe mwtai atai bai sinijagwi phaimani. Tini ahai kheno 15 kilo kami amchaini laharo no kaisa chwng oro o nukha mwtai Longtrai baba hinwi. Phiya ba tini obo hai rokno twi no o amchaini lukurok anlaiwi, rang rok kalang laiwi khulum lai thang lai jao. Phiya ba chwng ahai kheno oro o, ahai kheno chwng bo haino o jaga o tini, mwtai khulumnani ba chwng o jaga o mwtai khulumwi chini Tiprasa rokni laibuma hai khe ba, je swijak tongmani abo hai rokno twi no. Chwng obo hai rokno twiwi tini oro o chwng, mwtai khulumnani bagwi hai khe ba kami amchaini lukurokni koktwma rokno khwnaui, tamo khe chwng oro babani ashirbad manthung hai khe ba babani je, kormo abo hai rokno twiwi chwng tini mungsa kwrwi phano chini yago chwng oro o rang puisa ri phano khulumwi thangnani bagwi ma phaijakha. Tamo hwnkhe chwng oro o khulumwi no o rang puisa rokno kalangwi thangnai, tamo hwnkhe oro o chwng, sai mankha je, o oroni je lukurokni khoksa khoknwi kalangma baino tini oro o, munbati, dukathi abo hai rokno sokjago hinwi. Phiya ba chwng bo haino chini yak chukya phano je chwng chukmani chini baba no kalangwi thangnai chwng tini kha, tamo hinai abono, gola hai khe chikon chikon, langi berajak abo hai rok. Tini obono, chini amchaini, Tiprasa rokni mwtai atai rokni je laibuma swijak tongmani abo hai rok. Abo hai kheno kalangwi thangkha je, chini bo haino oro o belai no chwng o baba Longtrai. Bo oro o chwng to khnakha, 13 jug, 12 bosor kaui tongkha. Tabuk jora o jaga o, Sibiratri abo hai rokni jora rogo khe kunu, tamo hinai puja rok khe khaijak rw? Puja khe o. Puja khe o na? Puja khe o. Aphuru rogo bobo hai rok khe puja rok khe laijak? Wngkho poirok taio, maiming tario, ma rok khe o na. Hinkhe aphuru rogo kunu oro to chwng to ekdom bolong, tai oro o, mwtai atai ni kunu mondir tangjak ya. Abo hai rokno twi kebo phano naiphainai rok to tongkha neta pheta rok. Neta pheta rok yaphang o na. Giri rok. Giri rok bo pa khe bo puk khla khe ma srok khe pa khe kha ye khuina thamse. O, obo hwnkha khe giri rok si o Baba Longtrai ni o mondir le tang kalangmani. Haikhe borokni je mondir tangmani o baijak khai nukmani o mondir bahai khe baikha obo? Bo khe baikha, bo khe baikha khe. Brekhe baihala? Bo khe de? Brekhe baikha o mondir bai? Mondir khe nukbar phaiye phai baikha na. Nukbar bai. Srok phe akhe khe khak se, mbak nang khe khak se, khe masi. Oh. Mbak nang. Khe aboni je tabuk obo, pujinai rok le todo tong o mondir o? Mondir de? Yaphang phugo khe bo chungya chini mpha. Bung pusi nao. Oh. Aboni pore khe? Aboni pore khe? Tabuk le sabo puji tong? Ma? Tabuk le sabo puji tong? Oro satrai rok sabo sok? Bo satrai, o khe chungya chi bo bini sala. Bung se pusi bo. Tabuk? Oh. Khum bogo. Mang bogo khe thu. Oh. Tabuk bo pujijagwi tongo na? Shivaratri rok bahaino puja rok khaijagwi tongo oro. Puja rok khe. Oh. Ma rok khe se. Haikhe aphuru rogo tini to oro to bolongo obo hai kunu sorkar rok hai khe ba tini mahai rokno twi kunu rang puisa rok ri de oro o mela tela rok khai phai? Mela pho khe o. Mela la sabo khai? Mela de? Kiton waiha cha se. Para, boro para para no. Kiton cha se. Kiton cha se. Airi, hor airi khe huitmo se. Aphu. Aphu o. Oh. Bwswk rok borok bangna? Akhani bango. Bo tungthai puisi nangpa. Puisi chuburu se tongo, chubu Mahadev. Oh, oro. Baba Mahadev. Baba Mahadev. Haikhe ayung bo oro bo o age o to giri rok se tang kalangmani o mondir ni. Giri rok no. Are. Hinkhe tre waiha bo bai thangmule phura o bai thangkha na. Tabuk je omo hai khe tini tin keha bo bera kichik michik khe tongmani. Obo buphuru rok simi omo hai khe wng thangkha? Bo khe, bo bai khe? Busu bisi rok wngkha? Omo bosi nwi, bosi tham, bosi brwi ka. Oh, bosi brwi rok hai wng tong kha. Wngkha. Oh. Kebo obo hai rokno mondir jemon tabuk chwng to nugo, tamo hinai Matarbari. Matarbari rok hai khe mondir tangnai rokni bagwi kebo rok phai rok na nai phaikha. Sabo phai nai phaikha? Boni puila bo bolong se tongo ska. Bolong tongmo se giri rok phai ha, daujak, daujak rw ha. Daujak rw khe, daujak rw se borok ba pukhla rw khe se. Are, khe khe o. Oh. Hingkhe borok se, borok se rang pho bo o. Tere tere bo bo o. Ma pho bo bo o. Khe se Mahadev no to bo sa khe o. Oh. Borok pho, borok bi bai sai bai tongo. Abo bo. Omo ki oro to chwng to ayung. Bo chwng to oro o nukha, takhuk tham. Takhuk tham no. O takhuk tham ni mwtai ni bumung kma kma nwng sai di ma? Mahadev. Hingkhe Ama Devi. Ganga. Oh. Asa to. Baba Mahadev, Mahadevi, Ganga. Oh. Ba to tongpaio. Ayung nwng le oro ma khe ni phaimi saga di kung? Ang de? Ang khe de Champani wngta se. Oh, Musumrukni. Musumrukni phaimi de. Oh, o kami nini ni? Nini mung khe? Ani mung de? Tote Mpha. Oh, Tote Mpha. Kami hinkhe Dotto Singh. Datta Singh. Oh, Datta Singh. Oh. Pela ang. Da. Ya, rung lai. Da ayung do. Chakrani bisingtwi o mondir hai khe ba o Longtrai Baba. O Longtrai Baba ni mondir ni laibumani koktwma belai no kwcham. Tamo hwnkhe chwng oro sai mankha, 13 jug hai khe ba tini 12 bosor. Obo bahai khe katiwi thangkha, obo sawi no manya. Tamo hwnkhe paithakni je mangpili o ani mangpili tisanaino ang oro koijanai ta kisa o je mondirni mangpili phunuknani bagwi, tamo hwnkhe chwng oro o obono, chwng o bab chwng Tiprasa hinjaknai rok haiya khe ba chini Tiprasa rok. Chwng saimano chini Tiprasa rok obono chini laibuma mwtai atai bai swnamjagwi phaimani hai khe ba chwng hinjago tini, chwng kaisa nok kwtal hai khe ba chwng kailai panda khainani hwnkhe chwng tini obono lampra wathop bai si chwng tini obo hai khe khaijakmani. Phiya ba obo hai kheno chwng amchaini je mondir abotwi rok tongmani hwnkhe naikoljakya khai tongmani abo hai rok twi no tini amchaini je neta hinjaknai rok hai khe ba tini amchaini MLA hinjaknai rokno chini bisingtwi kok kwcharmung, MDC hinjaknai rokno kok kwcharmung. Kaisa tini 15 kilo o jaga o no 15 kilo Tiprasa kami amchaio, hai khe ba o lama o. Ta kisa thangkha hwnkhe 20 kilo malaio o jaga o no kaisa Baba Longtraini mondir tongmani o jagao o kamini lukurok tini kok kwcharjak, tamni hinkhe chwng o kok kwcharmarokno borok tini nukjaknai selema bai hai khe bai chini mangpili o karinani bagwi borok ta karidi hima bai chwng o bahairokno kari manliya, tamo hinkhe belaino dukhu kwlaio, belaino kha hamya khlai, tamo hinkhe tini abo hairokno borokni thani omo hai mondir rok tangwi rijakyani bagwi de tini borok ba nukjaknani selekha tini obo hairok. Phiyaba obono ani bisingtwi bo, ani Jati TV ni bisingtwi bo tini MLA montri hinjaknai rokno hai khe bai MDC hinjaknai rokno chini Ompi RD block ni bisingni je neta hinjaknai rokno tini oro o kamini lukurok hai khe ba amchaini joto thai thaini lukurokno phaiwi Shivaratri ni jorao hwnkhe o jagao tini Baba Longtraino khulumnani phailaijago, kebo ba sanmung sanlaio, kebo ba nukhung hamya, nukhung chayarok, kebo ba chaui thango, abo hairokno sanmungrokno twino phaimalaimani jorao. Phiyaba chwng koktwma manwi phaimanliya, aphuru belaino chini bo haino kam busy tongma bai, abo haini bagwino tabuk phano phaigradi hinjakma bai chwng o Baba Longtraini je mondiro phai sokphaima bai nukha tini oro o giribrok, giribrok jephuru oro o mondir tangwi kalangjakha, a mondir bo haino tini chwng saimankha je oro o baisi kwlai thangkha hinwi ani mangpili no, ani mangpili tisanaino ang koijanai. O mondir bai kwlai thangkha, phiyaba o mondir bai kwlai thangmani yakul rogo kebo phano tini obotwi kami amchaini lukurok asa jawa abo hairok jotono khailaijao, phiyaba tini o mondir baimano twi kebo phano khorang tisanai kwrwi. Tini khorang tisanai kwrwi wngma baino chwng koktwma thumnairokno kwcharwi amchaini lukurok kisa phunugradi, kebo ba netarokni thani horjadi message hinwi, kebo ba tini MLA rokni thani message horjadi hinwi tini o koktwmarokno chono hormani bai chwng oro je nukha, mondir bai kwlaijak, abo hairokno swnamwi rinani bagwi tabuk amchaini lukurok neta hinjaknairokno hai khe ba haphangno kok kwcharjak tini obono chini bisingtwi bo obono kok kwcharmung tini o 15 kilo hai khe ba o 20 kilo gana ginini je ta kisa thangkha kheno 20 kilo kami amchai malaio, phiyaba tini o jagao no chini Baba Longtraini laibumani oro o kaisa mondir tongo, obono swnamwi rijaknani bagwi o amchaini lukurok koi horjak tini haphang hinjaknairokno hai khe ba MLA, montri, MDC hinjaknairokno kok kwcharjak.